Bayyin wa lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Kowe tak apa sing perlu diinfakno iku sing keluweh sangka kebutuhan. Wa saluna kan takok semua akeh ing sira Muhammad madzan fikun apa ing fikuna infak sapa akeh. Ema kudu krisema iku pira kudu dekadere madzan fikun. Kowe ngucap sira Muhammad anfiku infak sira kabeh ala fa'in kelebihan. Ayu fadilah sing luwih anil hajat disangi hajat. Wala tun fikulan aja nafakone sira kabeh mak ing perkara tahta juna kang butuh sira kabeh ilahi maring. Wa tutai sertane nyak-nyakno sira kabeh an bisa. Wa fi qiraatin bi rafi bi takdiri wa kana kirna wa. Dadi kul al afu dadi wa utai mayun fikun al afu luwian. Wa bermakna nyepuro. Repotnya santri. Dadi santri rata-rata muni pas-pasan. Ulo niku ngetes, rata-rata santri nate ngaji, tak kon maknani ning surat Rahman ora ana sing iso. Annat wasajaru yasjudan. Nek kula sering ngomong, mumpung eling. Di kelemahane wong Islam terutama santri, iku nak ana lafaz terkenal malah salah. Kaya al-afu terkenal maknane apa? Ngapura, padahal ning kene kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin, wa tazawwatu fa inna khairaz zati taqwa. Padahal artinya takwa itu menjaga diri dari minta orang. Lah padha dengan surat Rahman ki sami. Jadi Ar-Rahman alamal Quran sampai terus wan najmu wasyajaru. Wan najmu makna terkenal ya, Pak? Bintang kan? Nah, mana nih bintang lucu ning ngene. Wan najmu te lintang wasyajaru lan wit. Iku ya sudan padha sujude. Apa hubungane wit mbek lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Ini misalnya mana nih bintang nggak lucu, warna najmu tewet apa bintang wasajaru yasjudan. Sing bener mana nih teng mriki niku warna najmu tewet sing tidak berbatang tadi. Jadi najm artinya malah sakola gumunan nabat. Satu tumbuhan yang nggak punya apa? Yang nggak punya batang itu najm. Jadi warna najmu utawi malah sakola gumunan nabat wasajaru lan wet itu yasjudan. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kaum Mustafa itu nak maca Quran itu beda maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz gak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah, Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lughat itu mungkin ya dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kitab itu terikat oleh istilahat. Nah, Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir muftatamatun bit taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene wa sholli alaihi binna sholataka sakanun lagu. Jadi donga Muhammad iku sakanun lagu iso ngayemno wong akeh. Mana Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nek fikih boten saged ketika utlikati sholat ya artinya apa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya global ini ya. Jadi Quran itu diturunkan pakai lughat Arab. Selama secara lughat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa enggak terminologinya itu sudah punya bahasa baku nih. Paham ya? Jadi kata Subhan Najmua Syajariyah Judan artinya apa? Enggak, wet sing ora tampa batang. Jadi kata wingi sering kita real. Fa inna khairaz zati taqwa. Api sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kacau. Ya ini Mustafa bareng kasus. Fatwa video tuh ora gelem sinau. Wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem nambah apa? Ilmu agak lucu. Wong kula sing alim nek sinau. Kapan tinggali surat Rahman itu sebut itu likur. Nah, kalau boleh cepet. Nomor berapa? Oh, 440. 440 nak aku. Nah, ini kan. Jadi kita kadung sepuluh mau ngomong ini ngaji ngalim tadi. Ngaji dukun ya kok lagi dukun jenenge mirip aku. Napa waca Mas? Wan najmu wasyajaru. Nah, ini kan artinya wan najmu bener kula malah sakola minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bi husban, ras wan najmu wasyajaru. Artinya apa?
Malah sako lagu minan nabat. Ma iku perkara la sako kang ora ana batang wujud lagu kedua minan nabat. Jadi tumbuhan yang tidak punya batang. Wasajaru ma lagu sakun yang punya batang. Jadi tumbuhan sing ra di batang kayak kangkung bareng tuh. Lah wit kok klopo bareng iku jenenge saja. Jadi wong Arab nak muni klopo saja. Nak muni kangkung apa? Najem. Kang Noah? Oh merambat. Iya kangkung barang ya sekarang. Dan justru itu karena lafaz ini terkenal potensi apa? Salah, makanya sing hati-hati. Justru terkenal rawan salah. Ini kalau terasakan. Ya selalu nakama ada fikun kulil amba. Lalakum nomno siro kabeh tatafakaruna iso mikir siro kabeh. Iso mikir fi amri dunia dalam urusan dunia wal akhirat lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. Fatahudu namun pengalap sira kabeh bila aslahi lan sing luwih maslahat takum kedue sira kabeh fi ima ing dalem amrud dunya lan akhirat. Wasaluna kalan takok sira kabeh sapa wong akeh ka ing sira Muhammad anil yatama sange urusan yatim. Wa malan perkara ya. Terus dulu kunaku nompo talakona gini. Lagi ya. Yang kau nagu kang podo ketemu sopo sahabat ikmam minal harasi sangi sumpek visani himeng urusane yatama. Fa in wa kalum mongko nalikane masrano sopo sahabat hum ing yatama ya samu mongko dosa sopo yatama. Kok wa kalum terus batu wau alif kaf. Fa in wa kalum mongko nalikane nyampuri mangan. Sing bener nyampuri mangan wae. Fa in wakalu mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat. Hum ing yatama ya tamu mongko dosa sapa sahabat. Wa in azal nalikane mecat sapa yatama ma ing perkara lagu kedue yatama min amwali. Wasona ulagum tu aman wahdagum. Terus faharajun mongko iku repot. Kul ngucap sira Muhammad islahun teng api ila kemarin nyata mai kufurun ku api. Kulo niku bingung iku lho, Mas Bor. Bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula. Ngel lho. Dadi kulo ni standar ngaji wong alim, mbok paham ora paham aku nerangno standar wong alim. Dadi bejo sampean aku ngalim lho maksudnya. Dadi bejo sampean aku wong alim. Sampeyan wong awam malah tak ke ijazah nang swarga wis enak aman. Salam tempel akeh. Ijazah rong ayat ibu swarga. Salam tempel wae. Ketemune per sak wulan. Diki-iki nakalan gitu reko. Mulange per wulan. Ngelmune mok rong ayat. Utuse berlebihan salam tempel wae dibejo. Nang swarga tenan muga-muga. Tapi ya tetep apik di Bang markai tetep apik kiai toreko. Tetep apik gitu. Ketimbang kula lah apik gitu. Tapi ngalim kula ini toreko ora pati ngalim. Hukum dia kromo. Niki kan pun kula balen niki istihad. Ini mau kan Allah ngendikan. Kabeh iki wis tak atur. Mergo ben kowe iku iso mikir la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ben kowe iso mikir urusan dunia sing paling maslahat itu piye. Fatakhuduna bil aslahi lakum bima kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya nyata nih, misalnya kue duit kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya orang berlebihan nomor mendingin, lah nak ngenteni luwek agak situ sudah kok. Masalahnya itu, ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid 1 miliar, neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi itu, tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulai Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu ada rondo. Mereka anggap jihad mati keok itu rondo. Tetapi ngoten ngendikannya Allah perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantian, intimidasi, zaman hukum sedereng ditoto. Rondo itu jape. Artinya rondo itu jape, gue rakabe. Nak ra perang malah rano rondo, rano sing lanang bisa ndak kabe. Wong kafir itu istiqsal. Jadi wong kafir itu nak bunuh lawan istiqsal dihabiskan semua. Jadi misalnya kita ini semua perang tinggal bojo, kemungkinan kita mati bojo rondo jape iso dirabi rumanto.
Tapi nak kita ora perang kabeh. Zaman iku lho, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh ora bojone ya sing lanang ya anak-anak malah entek total kan. Orang kok lebih baik gitu. Artinya itu tidak perang itu udah lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tugale kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nu akal, santri be perang bajuan. Iki misale ning poso utawa ndi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan, potensinya hanya satu, terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan, potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. Dan itu lebih baik, ada rojak. Dalam konteks yang harus perang, ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat ngambil logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa berbanding dengan antar umat beragama ya apa. Nah saiki manjen liya, santri paling khusuk, pondok paling sufi kok sedo jirin aku lan udah kok Cina nyen saiki ora usah dikampanye Allah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Wong saiki ngau kancanan Cina apik-apik kulaanku ning Cina, malah nek utang Jawa ora dipercaya utang Cina dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa gitu. Nah, irin mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau gak nembak apa? Itu hebat. Nah, ini kalau cerita, makanya ini dari Quran ta'alakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saya menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten Kang Fadim riyen. Dadi sahabat itu wong soleh. Dadi nek deloki cah yatim sugih rumah iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cah yatim ora kuat, ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil sangka harta warisane cah yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cah yatim kok tak tangan. Iku jenenge fa in wa kaluhum ya'samu. Wa in azabu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum tu'aman wa tahum harajun. Monggo iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, njaluk dhuwit ora pantes, santri mbok jaluki dhuwit. Lah nek biaya iku dhuwit bisa segel-segel kiai. Ya bangkrut. Dimulai riyen menawa dengar pantau masalah-masalah ijtihadiyah yang badhe masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasaluna ka anil yata apa? Kul islahul lahum khair wa in tukhalituhum ya fa ikhwanukum. Paham ya dadi asbab nuzul fa in wa kaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun mongko iku repot. Terus jawabane Allah kul islahul lahum khair. Utawi kuwe islah. Islah itu di atas sholah ya, tidak sekedar sholah, islah. Islahun utawi ngapiki lagu maring yatama fi amwalihim ing dalem dunyane yatama bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal wa muda kholatikum lan mlebu blusuk ya artine akrab sira kabeh muda kholar artine saling akrab saling masuk rumah iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhadituhum lamun nyampuri sira kabeh ing yatama tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Mika aku ngaji terutama tak arah nang ngomong model Mustofa. Jadi iki ora niat nyindir terus ngomong tok lho. Nak kowe nyampur nafaqom ning nafaqoe cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatim yo dulur. Fahum ikhwanukum fiddin cah yatim yo dulurum fiddin. Wa min sa'nil akhilan iku setengah saking tinggal dulur ku ayu khalito akho. Campur aduk urusan dunya. Falakum dalik itu boleh. Lah untung ndi? Karena untung-untungan niat mergawe wallahu ya'lamul mufsida minal Allah kok sing nilai di sing niate ifsad artine mukhalatoh sing diniati ben gasap islah ifsad minal muslih sanging wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya ngeten karo mantu contoh paling gampang sampean duwe santri 10 ya contoh sing gampang-gampang 10 sing kere loro santri cah yatim bodoh. Riyen itu zaman sahabat tuh bingung. Kalau sayang rumah cah yatim juga, nak mek dunyane ini dosa. Ya kulun amal yatama. Gak mangan gak kuat. Padahal kamu menghindari total. Misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari. Gak melok-melok. Gak melok-melok jadi terlantar tenang. Karena semua orang tidak ada yang bertanggung. Kamu sofa. Jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu mazhab sufi sing sesat. Termasuk tradisi Kiai Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal itu. Senengane agar bingung itu milih gak melok. Melok. Itu gak bener. Bang ini tadi pengurus takmir moh gak melok-melok. Pengurus si A senengane proposal yang pejabat. Lah sisi tok senengane njupung sugih. Sisi tok njaluk ning bisnis terus gak melok-melok. Itu tetep keliru.
Mereka potensi gak melok-melok itu udah ada potensi Islam. Enggak ada kesempatan Islam. Enggak melok-melok emang. Kowe ra dadi pengurus anak yatim. Bener kira mangan cah yatim, tapi gue kudu eling-eling. Yo ora Islam blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melok yayasan yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas. Tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora Islam blas. Kowe ra pengurus tak ber masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus paham. Tapi yo ora melok bangun blas, ono tambahan blas. Mulane Allah nggih jalan keluar. Iki cek urusan cah yatim, cek urusan masjid, cek urusan yayasan napa mawon nggih. Islahul lahum khair. Jadi penting niat kita itu islah. Terus saiki nek dunyane campur ya Pak Ikhwan nukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nah disumbang wong sugih ditakok. Saling kula disumbang karo mantuk. Gus niku kula aturaken kangge pondok 1 juta. Bingung iki ini. Kiai kan yo butuh duit. Nak gue pondok resmi 1 juta, 3 pengurus, 3 pondok ini ya, mah. Kalau dia orang kerja, jujur ya gitu terus. Kalau mau ngaji ilmiah, jadi sampai salah paham urusan ilmiah. Semoga aku cerita. Di pangan dia melok mangan itu berarti mangan apa? Pakop nih pondok ya. Gak melok mangan juga kuat tenan, dia ini ya GR. Putarannya pondok terus aku ya tanpa kiai pondok bubar tenan. Berarti kan jadi nggak bisa, dari nggak mukhalato itu tidak bisa hidup. Paham kan? Jadi karena sampean ngukur yang pengiran mawon. Pantes saya aku posisi kiai sampai 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wanita tanggung jawab. Wallahu ya alamul mufsida minal isleh. Jadi sampean bedine piye? Ya nganggo ukuran al ismu mahaka finaf sidoso itu seneng atimu gak enak. Ngap ukur misalnya sak Mustofa untuk sumbangan musala 1 saya pantes piye sak Mustofa. Iku ya kecil, ini kecil itu ngomong narik paku cilik. Dia diukur-ukur dhewe. Jadi ngemele upiro diukur-ukur dhewe. Rata tidak. Enggak contoh paling gampang itu ngoten pondok. Lah iku ana kiai setengah sufi 3 kali Mas Bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih, malah kurang ajar akhirnya. Ini kisah akhirnya kurang ajar Mas. Ini. Pak Kajirman tuh ngeten lho Pak, istilahnya ampun suka ana pondok, suka ana kula, terserah kula mengke nggih pondok kula. Dene iku ben bebas nasarane dhewe tak juta. Lah, Pak Rumanto ora wong alim kepengine ngamal misale wis niat ngamal, nggih pun kok nderekaken Pak Kiai. Lah dene terus malah nganggo sing 100 ampun dhewe. Mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman, sampeyan nek niat mbang pondok. Gawe subat mawon ben ki, mboten Mbah, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niat dikekno aku buat sebagai pondok, bingung dia artinya karena bingung itu dia nak juga buatan kata. Jadi nak urusan ini Mustafa ya. Jadi mulai rian zaman sahabat, masalah-masalah kebaikan itu selalu butuh ijtihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cahayatin ngoten niku? Kemungkinane nggih ngoten, cahayatin sekali suamian gak mangan donyane blas, tapi sing mergo eling-eling ya ora pahlawan blas. Ya, sampean rumah lumayan lah. Misalnya sampean mangan sidik-sidik di rumah, akhirnya iso ngaji Quran, roh pendidikan, duwe visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kalau kula kumpul jenengan mesti ada masa-masa salah paham, tapi jenenge kumpul paling gak kula mulang ngaji sampean ngaji. Memang itu resiko, jadi antara memang nggak berteman itu nggak resiko sama sekali, tapi ora masalah sama sekali itu duduk terus, no pikiran udah gue. Lagi saya kena kalah tuh Sufi, jadi gak melak-melak blas artinya. Dia gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kabeh malah syubhat kabeh, terus gak usah pengurus-pengurusan. Dia udah diterusno, tapi sama nih amal-amalan, ada amal blas. Amalan kula nate iki Mas, berjaman nate tanggal 3 Mei kancanan cawe itu nakal. Kula jawab ngoten, kowe suudzon yo haram. Husnudzon berlebihan ku yo ora bodoh husnudzon. Tapi yang jelas cara fikih ngene tak kandhani. Napa Gus? Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ora kenal BTS. Blas. Iku pancen ora kecukup blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar. Blas. Lho sampeyan. Perkara iki ngaji ilmiah lho, tadi sampeyan ora perlu manut kula ben. Lho nggih potensinya kan ngoten. Ketika sampeyan malaikat takok Mustafa ke tahu gak dakwah niku tak baru. Mboten Gusti, mboten nanti dakwah niku bebas kula kuwatir kecoba. Tapi ya bro, kuwatir kecoba memang gak kecoba blas. Ora tahu. Tapi kowe ya ora dakwah blas, ora tambahane.
Artinya ngeten, potensi orang yang dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba mungkin. Ya nek adil kowe adil kabeh. Lah kecoba gitu wae. Mungkin. Terserah sampean sing jelas cara pangeran la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah terus fata'khuduna bil aslah. Kamu ngambil sing aslah lakum fi hima. Mohon bolak-balik kula ngomong ya dadi surat-surat Baqarah, surat Madaniyah. Nah Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo manto. Mungkin surat Makkiyah enak, mau hampir gak sirik di suara gue enak, mungkin surat Makkiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi kanjeng Nabi, menyangkut rumah cahaya yatim sepundi. Nak kula rumah kula wedi mangan dunyane, nak kula beno nggih sikesiyo. Siyo. Balik kiai mau mulang santri, kalau nanti santri ngene. Ya enten ora mulang blas. Tapi ketika mulang nggih ngoten niku potensi niku nek sami mawon. Sebenarnya ada tiga ya, misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Kowe ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilah iku pondok piye cara sampean. Cara sampean dadi piye? Karo mantu kula kalau urun yatim sing jenengan. Sumbang ku pondok sing dia jelas. Mosa, pondok ya paling gampang contoh paling sering pondok. Kiai bro nyumbang 5 juta di pondok. Orang niku kiai, orang niku nggih pondok. Sampeyan nyumbang. Gak juga kira tenan. Mau biaya hidup biaya itu tinggi. Ah ini kaya tabut tak. Ambil ke kroni-kroni ini. Bener dia. Lu kayak gitu termasuk segala cahaya temperannya tak. Cara pakai, cara pakai ini kias. Ini kan enggak kias. Ya kayak Ratu Brunei nyumbang 2 miliar. Gue gustur apa gue NU nih. Cara istiadat bener dia. Untuk takoi, bodoh dah jelas ya. Nak takoi kayak nakal mau niat. Sufi kan Pak akhirnya nakal mau. Niat sufi tapi nakal mau. Pak Haji, ampun meniku bodoh Haji. Muni jeku. Mungkin kula terserah kaget apa? Bodoh. Niatnya kan apik, jelas. Jujur jelas malah nakal akhirnya terus. Nek dibagi kan radio sampai narik Bapak Amir ya dibagi 1 juta. 1 juta terus ini 1 juta. Nek 500. Niki nggih Pak Kiai kalehan saged Pak. Ora gitu terus selebihnya itu saya ini sangat sangat pondok Pak. Lho nek niku jelas tartesipun terus semong sugih mun ngalim berarti. Mas Rekwan nate ngaten niku. Oh nggih malah enak dari kiai ini kurang ajar kali. Biasanya kan langsung diparingi Pak ini kan pondok sih Mas. Enggak ke pondok. Iya. Iya sing ngekeki wis ngalim. Nah, masalahnya jelas. Lah nek sing umume tiyang sugih sing terutama juga sing mboten nate nyantri kan Pokoke ngerti kan paling nggih. Iya. Lah itu sendiri kan. Lho nek karep arep nyampe 1.000 jelas kok ini iki sing 100 juta di pondok, aman mikirin. Itu, hari pondok tangan akan mutu 2 juta, kemudian kiri hitung bulan. Juga ngitung, tunggu LGE kita, kiai itu tertarik apa itu? Kok kiai saya kan untuk sumbangan ke partai, istilahnya kan tetap nyumbang pondok 2 miliar. Wawa itu ditarik. Dari bulan ada ini ngukur wawa itu kebutuhan itu. Aku gak pantas agak nembak BMW semua. Wah akhirnya diangkat. Mulai lagi dijaga, subang tuh kayak bodoh itu payah lagi ini mobil apa? Diangkat dewi. Itu barang tak terduga. Tapi mulai dari pangeran, ukuran ngoneku. Pangeran mau jujur, nak wis ngoneku urusannya Allah. Wallahu ya alamu musida minal muslim di sing niate ifsad, mukhalatoh sing dadekno ifsad. Jadi ini tidak harus masalah cayatem ya Romanto. Ini cara kiasi termasuk masukno kasus-kasus pondok. Paham ya, cara hukum kias kan ilahnya sama, ilahnya mukhalato. Paham ya, jadi cara logika usul fikih ilate ilat jamae, ilat sing ngumpulno antarane masalah iki masalah pondok, ilat samae napa? Sama-sama mukhalato. Kalau pondok kan bahasa mukhalato. Kiai bagian dari pondok itu, santri bagian dari pondok itu gitu. Entar mana hitung dhewe, nek 1 juta pantes sampean juga piro? Tak kau rasa meski pengalaman ni. Ya adalah pondoknya barang ya. Misalnya pondok itu budi, ya pondok kan macam-macam. Misalnya santri ini 10, di Subang 1 juta itu 1-an.
Dan misalnya pondok iku wedi. Sembah oke wae dawa ya lamun sita minat muslimin. Walau saat tadi paham, jadi ayat-ayat Madaniyah itu tidak iso menghindari masalah-masalah mikir, paham nggak Mustafa? Jadi buatan sakit, jadi sirat ayat jimat itu tidak iso, menjadi ayatul ahkam, jadi ngerubah. Belum ruwet ya ngaji, belum juga bubar, soalnya kan tetap kado ruwet kan. Artinya ayat Madaniyah mun polemik ruwet, mun istihad. Walau saat mau muka sosok pola anak tak ini gawe angel sopo wakum isra kabeh. Lado iya ko alikum. Isi biru peksirat Allah alaikum ada sirakabe bitahrimil mukhalatah klan harami mukhalatah. Inna buhasatun ya Allah iku asisin. Waktu balik ngeten ana kiai ranti santri. Zaman khalifah Ahmad bin Hanbal sering disumbang khalifah. Kangge maslahatil muslimin. Dia bingung. Ahmad bin Hanbal saking sufine ditampa tapi mboten tinggi plus. Yo ora dikane wong Islam. Sampai ketika beliau kabundut kan kuwatat khalifah sing dibalekno anake zaman putrane dibalekno teng rajane. Jadi yang tambah kabundut itu dibalik nanti raja. Paham Kang Romanto? Ini mumpung pulau cek urip, pulau nu kira-kira ning dunia rasa seneng urip suwe-suwe. Mumpung pulau cek urip pulau tak cerita. Di masalah ayat Madaniyah ni. Jadi kok Ahmad tuh ceritani, buat sira ngaji ceritani. Itu pancen sensitif. Termasuk sing dadi tragedi ikhtilafi Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah. Niku masyhur tentara. Jadi wong wakaf ning Rasulillah, hibah ning Rasulillah, hal iya hibatun li ahlihi aidon, am iya hibatun lil muslimin. Itu mulai ini jadi masalah. Kalau baleni, tiang memberi hadiah Rasulullah, sing kasus nyata, itu kan Rasulullah untuk hadiah tanah Khaybar, paham ya? Zaman Rasulullah Sugeng itu dikai tanah Khaybar ke Fatab. Jadi kalau sepurane Kang Romanto, Kabeh Mustafa Kang, ini terlanjur ngaji ilmiah, kalau jadi tahu, jadi itu salah paham. Jadi kalau rasa seneng cerita ilmiah, aku larang ya, diobras. Ya tanah Khaybar be Fadak mak kanggane Rasulullah. Ketika Rasulullah kabundut, Khaybar ambane sak kabupaten. Sak aset-asete. Ketika Rasulullah kabundut, Sayyidah Fatimah nganggo hukum waris. Gak masuk teng tarikh, sampeyan mau teng Bukhari teng tarikh. Sehingga Khalifah Abu Bakar diparan, ya Abu Bakar. Mana tirkanya bapak saya? Terus Abu Bakar nganggo logika tadi, apa yang diberikan Rasulullah itu atas nama beliau Rasulullah, pemimpin umat. Namun apa sing dikene Rasulullah maslahatun lil muslimin. Abu Bakar kebijakan ini dianggap babon lil muslimin, sehingga gak dikene Fatimah. Itu harta umum. Mulane terkenal Fatimah nganti kabundut ngeneng Abu Bakar. Abu Bakar nganggap itu hak waris. Nah cara Abu Bakar, cara Fatimah hak waris. Cara Abu Bakar boten. Apa yang diberikan Rasulullah atas nama maslahatil muslim. Jadi ku mirip masalah pondok. Uang ngekeki kiai, cek bahat iso sing kapasitas juta sing ora diterangno Pak Romanto wis dolen. Jadi kan 250 teman Pak. Iki sing umum saja, misalnya presiden atau pejabat atau umat Islam makofno tanah nggo pondok. Iku niate jegle-gere kiai iku sak duriyae apa iku dianggap penopang maslahatil muslimin. Kira-kira niat ora dianggap kiai itu elemen penopang maslahatil muslimin. Jadi sakjane jen rapat pondok kudu diwaris duriya jen rapat. Lho ki karo mantu sampean mati-matian dukung mbau ketemu dukung kiai sing termawon. Wah, iku wis pilare agama zaman akhir. Tetep nganggo hitung-hitungan itu gitu. Artinya tidak hitung-hitungan jemblegere beliau itu. Artinya saksinya beliau dengan fungsi beliau kuat fungsinya. Karena kuat fungsinya andekan tidak beliau pun kita mau nyumbang kalau itu sebagai pilar agama gitu ya. Jadi itu masalah sing dohiro, masalah sing dohir sehingga itu akal-akal kiai Dorawanin Rangno Fatimah Mbak Isa. Ini kasusnya atau Fatimah tuh karena Abu Bakar mereka Fatimah jaluk tanah Khaybar ke Fadak. Fatimah nggak logika itu waris. Abu Bakar boten lima maslahatil muslimin sampai Abu Bakar riwayat hadis nahnu ma'asyiral anbiya la nurithu ma tarakna sedekatuna. Abu Bakar duwe riwayat hadis Abamu riyen ya Fatimah nate ngendikan aku iki golongan nabi. Aku nak mati ra iso diwa risma tarakna sedekatun opo kabeh sing tak tinggal dadi sedekah. Terus kebijakan Abu Bakar bagus. Tanah Khaybar lima maslahatil muslimin. Pak Barumanto itu mulai rian Kang Fatin, masalah-masalah istihadiah itu riskan. Menang tenan Fatimah, nanti Abu Bakar kamu udah menang tenan. Kamu delok teng tarikh-tarikh, jadi istilah fatwa Abu Bakar kalian Fatimah.
Mulane ketika Abu Bakar dibiat Ali yo mau teko. Menyeres mantel Ali. Wah susah kata. Banyak repot. Sampeyan jujur saya ingat, wong nyumbang langgar jenengan atas nama Mustafa apa langgar iki sebagai Imaduddin. Tetep langgar sebagai Imaduddin. Ben ono langgar. Ben ing desa Abangan ono langgar, ora kok ben ono Mustafa, ben ono langgar. Tapi tradisi niki NU koyo waris sama nek sampeyan. Jika wong saleh sing luwih saleh timbangan wong ini berak nek sampeyan. Kali wis. Ya, ora rata wae ra melo-melo. Soale ngono, hukum dadine ngono. Ya artinya ngoten niku wis tau terjadi zaman Abu Bakar kalian Fatimah, zaman Sayyidah Fatimah. Pak Mustafa kalau bolak-balik ngomong, jadi ukuran dunia aku ra iso dari mikir ya. Jadi ngendikane Allah Taala hukum ini tak jawab kabeh la alakum tatafakkaruna fid dunya lah. Termasuk iso mikir mau. Nak rumah cah yatim memang resikonya ono salah paham, ono mangan dunia. Tapi ya kowe kudu mikir. Nak gak melok-melok blas ya ora tau Islam. Blas iku kudu pikir. Selama ini orang-orang sufi kan sepihak. Mau ramal-ramal urusan negara, mau ramal-ramal urusan masjid. Tapi ora terus nyumbang blas. Sampeyan madrasah mana saja nggih ngoten nggih Pak. Mbok kowe kecewa ambek ketuane, mbok kecewa ambek sistemnya, mbok kecewa ambek sistem syariah. Tapi dengan kamu kecewa, ya ora guru blas, ya ora mulang. Blas ana tambahane blase. Ya nak sak alime kula cek lumayan gak melamat madrasah lah jadi pengaruh, nyata ana ngaji. Lah nak sang nyakang-nyakang gak dipengaruh, gak guru madrasah ya ora kiai blas. Agak apa-apa tuh kalau di kerapia, situ meluani nih hukum, situ nih mandan arat nih udah keramatnya tembi santri ya, gak masalah gitu. Dan narapati keramat, mutung dibeli di santri tenang berapa dewi ada. Iku artinya apa? Kudu dipikir masalah hati dia kudu dipikir. Lah niku bareng Abu Bakar mutus niku li masalah hati muslimin. Benih khilaf aja mulai niku Mas Bro. Seorang-orang yang anti Abu Bakar dianggap Abu Bakar itu anti Dzurriyyah. Terus melahirkan Syiah. Mengenai Syiah itu yang paling digeding Abu Bakar. Mereka dianggap melukai hatinya Sayyidah Fatimah. Paham ya? Wus masyhur sama delok teng Bukhari teng putih-putih. Teng ayatul miras itu teng tau teng dene ayatul miras itu teng Bukhari diterangno Inna Aisyah inna Fatimah tasa'alat. Nah, wa bi rasaha min Abi Bakrin ini tanah Khaybar ambek Fathah. Itu kan kasusnya kayak ngeten iki. Abu Bakar melihat apa yang diberikan Rasulullah atas nama pemimpin umat dan itu artinya milik umat. Lan nak ditakoki ini wow, saya ini kasus kiai dikei dhuwit pejabat atau dikei sing gedhe ora mantau iki. Aja sing 200 sing gedhe-gedhe. Sing tiange ngoten niku tok, misale yai niki kula Bupati Bantul atas nama Kelurahan Bantul nyumbang jenengan 1 juta. Pantese kiai ini lho. Ya pantasnya diwaris anaknya ora jujur. Lo nak kiai terus dia anak alim standar betul masalah ya, artinya kan tetap sesuai sama dengan standar ini. Cuma riyen pun nenten karo mantan masalah-masalah nanti. Mungkin kapan-kapan kalau tidur nonton Bukhari tenggine tarik-tarik jadi masalah. Di sana juga kaget Mustafa ya. Jadi keliru kiai-kiai pidato. Kita ini terbelakang, kita tidak zaman keemasan sahabat, tidak ada khilaf dari sahabat, ada khilaf. Aisyah tahu perang ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar, Ali bin Muawiyah, gimana? Secara Islam kan waktu nanti wakatil Jamal, Aisyah ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar. Jadi biasa, ikhtilaf itu tidak apa-apa. Sementara nggak coba rencana, nggak jadi mental, dianggap takdir. Lain Imam Syafi'i tahu ditakoi. Khilafah sahabat itu orang arah jadi syariat kan gak mungkin ono syariat uang pentukaran. Jadi gak iso memang sampean aku ya anut sahabat Rasulullah kan apik. Ada tukarannya tetep apik. Jadi ra iso. Ra iso kowe misale pepe tukaran anut Ali Mbak Muawiyah. Kan betul sakit sampean tukaran jare nerusno surah sahabat. Termasuk surah sahabat tukaran pun sakit ta. Sesuai ngene sampean dikira kok ono Rasulullah kiai iku. Karena dia medit, ya menurut menurut sunnah medit kok kiai ini. Karena dia biar duit, wah repot. Terus mulai Imam Syafi'i ngendikan kau lu sahabi lesab hujatin. Jadi imam pertama yang berani punya usul fikih berani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu sangat kuatirnya yang kau itu. Kau lu sahabi lesab hujatin. Dewi sahabat itu rasa jadi hujat. Bukan kakuati antara nih uang sing pro Fatimah jadi siap, muati Abu Bakar. Sing pro Abu Bakar ya orang hormati. Goye itu tukang jual duit pikiran. Saat Imam Syafi'i gak kuat, wes gak hujan-hujan kalau sahabi.
Ya intinya kudu selektif. Artinya nak kawan anut sholat ya ape, anut sahabat terus Quran ya ape, anut tukarane ojo. Jadi intinya gua akhirnya urip begitu. Sampai anut kiai kan sama tuh. Anut tahajud ya ape, anut ngalimi ape, anut ngwile, ape ora. Artinya kagak ape ora. Jadi artinya itu betul sakit kan mantau dipukul rata itu betul sakit. Sampai Imam Syafi'i ngendikan kalau sahabi laisa bihud. Jadi, tapi ini masalah ilmiah, sensitif. Harus pun tidak bisa diterang nawang awam, ruwet. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wa huwa ya'lamul mufsida minal muslim. Walau syaa Allahu la'anatakum innahu azizun hakim. Wala tangihu jane kasira kabeh al musyrikat ing wong musyrik. Ayil kafirat hatta yu'minna. Jika iman sama musyrikat. Wala amatun mu'minatun utai amat sing mukminah khairun min musyrikatin. Luwe apik wong musyrik. Walau ajabatkum senajan to gawe ana kowe dijamaliha maliha. Wa ta iki ku maksusun iku den taksis biwil kitab ya kan saliyane kafir kitab ya di ayatul musnad min alladzina utul kitab. Wala tungkihul aja nekahno sira kabeh al musyrikin wong musyrik hatta yumin. Wala abdun yaktine utai budak mukminun khairun. Nabi itu karan. Cuma tukarane nabi wa istihad. Terus tentang hati-hati sohain ini, kalau cerita saya sohain dan tadi bantuan saya mau itu. Zaman Nabi Muhammad Mi'raj itu termasuk engkau cerita, aku ketemu Nabi Adam. Dibeli tukaran dengan Nabi Musa aja dengan Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad itu kadang ya lucu. Oh sakit, kasih Nabi Musa itu. Jadi Nabi Musa ini cerita Rasulullah cerita dari hati sohain ini benar akal-akalan hati sohain. Kalau jamin sohain. Nabi Adam juga ya Adam. Jadi Nabi Musa itu butuh cerdas. Ya Adam, antal ladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara kowe wong akhire ra ning swarga. Jadi Nabi Musa cerdas. Lha dagang urip ora kabeh gara-gara dosa bapak kita. Lah artine urip lan nuruti istiadat kan ngoten ruwet kan. Sejarah Nabi Adam aku sufi Nabi Adam, aku dosa. Aku ana dosa kabeh mesti ditakdir Allah sedurunge aku dadi. Jadi aku ono cek ora ono tetep dosa ku ono kan. Itu Nabi Adam jawabannya takdir. Dimulai riyen wonten karo mantuk polemik ilmiah. Jadi cara logikane Nabi Musa, sebab kita ning dunya gak ning swarga itu dosane sinten? Nabi Adam. Umpama Nabi Adam baik-baik saja di surga kan kita ya di surga. Cara pikirane Nabi Musa. Nah cara pikirane apa ke? Ngono iku ngono kersane ngono urutane apa gawe. Dadi cara apa gampang mawon. Apa gawe kitab kan didamel mon kita. Urutane dibuka, tapi tetep ae apa ngliwati urutan kesuwek mbok ceblok mbok rusak bar dinggo. Kaya wong gawe mobil, cek gawe napa mawon urutane tetep mobil digawe sono gunane. Tapi ana urutan kok rusak, kok olintek. Iku sing ra diroi Nabi Musa. Dadi diroi pangeran kan Adam tak gawe, enggak karena digawe manusia mahal khotok manusia, enggak tobat meneh. Nek pikirane wong ra gawe kan ngoten Kang Romanto. Sampeyan misale roh kitab iki, enggak melo gawe, roh iku pokoke kudu apik terus. Ana apik terus yo aja ngono. Padahal digawe kitab kok bedinggo. Mobil digawe bedinggo. Roh sampeyan kan mobil kudu apik terus, LG iku kudu apik terus. Tapi apik terus kok ora keloni ning kemari. Akhirnya apik sing ra ono gunane. Lah padha Nabi Adam wong ora metu ke swarga iku apik sing ono gunane. Lha kok ora gelem apik sing ono gunane kok ora gelem. Jadi lha iku Nabi Musa ora mikir nganti tok kono karo protes. Jadi kan cerita-cerita dialek ini. Nah dialek Ali Muawiyah malah cerdas malih. Jadi kan ngeten, ini kalau cerita ilmiah. Ammar sahabat Nabi, sahabat bagian melarat Ammar. Cara saya ini Pak Mustafa. Nah Nabi kadang lucu. Pas Ammar ngangkati, napa jenenge ngangkati botol, ketemu Nabi. Ngewangi Nabi bangun. Mar, napa kanjeng Nabi? Baru sih, suwe-suwe dipateni Alfiatul Bariyah. Tak tuluka Alfiatul Bariyah. Jadi Nabi kadang lucu. Baru dipateni kelompok sing lanjut. Patah tiang pasroan kerja bakti anaknya. Mar, tak tuluka Alfiatul Bariyah. Baru suwe dipateni kelompok sing lanjut. Kalau mau datang Musnad Ahmad bin Hanbal. Mbon nggih Nabi ngendikan ing loyor ngoten Nabi kadang nggih ngoten niku. Mbon suwe ora ana apa-apa. Delalah Ali bin Muawiyah terang. Ini kasih cerita. Kita Ammar malah balane Ali. Mati ning tentarane Muawiyah, di tangan tentarane
Muawiyah. Sahabat yang cerita itu nek. Waduh, karuan Muawiyah sing keliru, karuan Ammar. Sing mateni Ammar disifati Nabi kelompok sing sesat. Berarti balane Muawiyah sadar. Bener beda Nabi. Nah, ini kisah nyata ya. Terus dasar Ali tukang debat. Di mana nih Muawiyah? Ya Muawiyah. Itu dari kok Kiai PKB BP3 sing tukaran aku mati Kiai tetap sering ketemu. Parah nih Muawiyah. Ya Muawiyah. Al-ana dzara fi anna fi ati haqqun wa fi ataka baghiyah. Wis saiki ketok kelompok iku hak kelompok baghiyah. Muawiyah ora bodoh limaga. Kenapa? Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluka fi'atu. Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluhu fi'atuka. Ammar kelompokku. Dipateni kelompok bakat kolar Rasul ya Ammar taqtuluka al fi'atul baghiyah. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Ammar sing sesat. Muawiyah sahabat ora bodoh. Muawiyah kuwi pene kanjeng Nabi. Dia katibu Rasulillah, jadi beliau itu orang baik, nate katibu Rasulillah di sekretarisnya dia IP barang, kanjeng Nabi untuk Habibah, untuk Ramlan, jadi ya IP, ya ikut dia dulu. Jadi makanya pinter apa? Jadi siapa sih mati di kelompok kutok? Ya gara-gara kue perang dua, akhirnya Ammar mati. Mungkin perang mati, artinya kan bukan terus anu taku apa, anu perang, anu mati. Jadi mau ada yang ngalah. Tapi dasar Ali, terus Ali nggak ngendikan itu. Izan kotala Rasulullah Hamzah. Nah logika itu gue Rasulullah mata ini Hamzah. Hamzah mati ya berbeda Rasulullah, gitu. Jadi nak logika menurut gue Rasulullah mata ini sinten Hamzah. Izan kotala Rasulullah Hamzah. Nah aku tak buka kue gue Rasulullah mata ini apa? Hamzah. Mau ya menengah. Ibu akhirnya masa istiadat itu rubah. Artinya ruwet ya setengah bener Muawiyah. Gue perang ya mati tenang. Tapi logika itu nak boga we Rasulullah mati di sini. Hamzah. Mulane sampai saiki ngene, nak bojo melarat itu salah bojomu, salah mertuamu. Tak cara aku salah mertuamu. Lah mugo aku ra iso napa kelilan, ndek ana juga gak kelaparan. Kanggo logika itu bener banget. Lho nyatane tenang. Ora salah. Nek ora mangan tok ora ana sugih. Masih tetep bojoku aku kene lan, ana wong sugih tetep mangan. Seneng apa? Kalau dekojo carane mikir. Sesat tapi bener ya padahal bener. Salah sinten nak bojomu kelaparan salah apa, Bu? Salah sampean. Kok abe keku kan. Ora aku bener kancaku. Iya, bener kan jago. Mau merabi-rabilan, ayo marah tetap kelaparan gitu. Jadi aku rasa sebab jago. Lah ya untuk ngono hukum, cara hukum itu nyuruh. Cara hukum kan jelas, penganang nanggung mau itu. Tapi nak nuruti logika kan ya Romanto, bojomu melarat itu ramsi salah sampai ya. Urut-urut masih. Oh, gara-gara bapaknya melarat itu mati masalah. Jadi paham ya. Jadi riyen wonten dia mau sinten Nabi Musa bin Nabi Adam terus debatnya Muawiyah bin Ali ke Komadah debat-debatnya. Kemudian dia wonten. Jadi model-model kados Gus Dur, model stok kiai kotok. Ya wonten. Ngatu gare wonten kiai debatnya. Yai, jenengan niku kok amen dakwah tiang-tiang nakal. Lah sampean malah dari wong saleh tok benak sampeyan. Dakwah nakalan. Wong saleh mbek dakwah, aku dakwah wong nakal. Takoi. Nah jadi kan untuk sering untuk salam template, iya salam template orang nakal mungkin ngemel teng terminal tinggal lembaga, itu masalah itu. Artinya yang tengah Romanto dari segi logika dakwah, bener kiai sing dakwah wong nakal iki, mergo objek dakwah pancen ning wong. Tapi ning proses dakwah itu ya untuk salam template, mangan bareng, macam-macam. Dan itu sebagian konyo wong, ya konyo beda ya repot. Nah sing bener di masalah istihad itu masalah sing paling repot. Sebenarnya ya ikhlas sampai islah aja ini urusannya pangeran bahwa ya alam musida bina muslim itu pangeran itu gak iso diistihati pun rupet kalau ajabatkum maradengkum musyrikin hatta yu'minu wala abdu mu'minun khairu musyrik wala ajabakum ulai kaya itu ilan nar mereka itu ngajak ning neraka wa mau ya ilal jannati wal maghfirati toh Allah itu ngajak ning menuju swarga lan maghfirah wa yubayyinu ayati linnasi la'allahum yatafakkarun lan rang sapa anggere ayat Allah linnasi la'allahum yatafakkarun